Fredokiss yemwe dzina lake lenileni la pansonkho ndi Penjani Kaluwa wapusitsa kukwimbira anthu komanso achinyamata ochuluka amene amamusatira. Fredokiss yemwe ndi mkulu owona za achinyamata mchipani cha UTM analengeza masiku apitawo kuti akapikisana nawo pa mpando wa president wa chipani cha UTM. Ganizo la Fredokiss lofuna kupikisana nawo pa upresident linabweretsa maganizo osiyanasiyana kwa anthu. Ena nkati Fredokiss wachita bwino monga wachinyamata kuonesa nawo mtima ufuna kusogolera dziko ngati president, pamene ena nkati Fredokiss ndi mwana wachipanazo. Pa 6 Novemba mchaka cha 2024 Fredokiss anayitanitsa msonkhano wa atolankhani, koma mkulu wa chinyamata mchipani cha UTM uyo amene dzina lake ndi Penjani Kaluwa pa msonkhano wa atolankhaniwo analengeza kuti sayimanso pa mpando wa usogoleri wa chipanichi ku msonkhano waukulu omwe uchitike mwezi uno wa Septemba pa 17, ndipo iyeyo anati m'malo mwake akayimira pa mpando waukulu wa achinyamata mchipanichi umene iyeyo panopa ndi mwini wake wa mpandowu. Poyankhulapo pa msonkhano wa atolankhaniwo ku Lilongwe, Penjani Kaluwa anati chiganizo chakechi cholengeza kuti sayima nawo pa mpando wa upresident wa UTM sichinabwere chifukwa choopa akuluakulu ena omwe akuyima nawo pa mpandowu monga a Michael Usi, Matthews Ntumbuka, Patricia Kaliati, Mr. Kambala komanso Daliso Kabambe. Iyeyo walengeza kuti sapikisana nawo pa mpando wa upresident wa UTM atapereka kale 20 miliyoni Malawi kwacha, yomwe ndi nomination fee kwa omwe akupikisana pa mpando wa usogoleri wa dzikoli. Iyeyo akuti wapanga izi ataganiza mofasa mchipani cha UTM mu nthawi imene akukonzekera masankho, mu nthawi imene akukonzekera kuti asankhe msogoleri amene akawayimirire. Zikuoneka kuti mukuchitika zinthu zosiyanasiyana. Iyeyo Fredokiss wapanga izi ataganiza mofasa, waona kuti ayime pa mpando wa usogoleri wa achinyamata mchipanichi ndipo azagwira bwino ntchito pamenepa ndi achinyamata osiyanasiyana mdziko lino la Malawi. Posachedwa pa akuluakulu a chipani cha UTM omwe anali mchipinda chomata kukambirana za msonkhano waukulu wa convention akhala kuyitanitsa msonkhano wa atolankhani kuti afotokozere dziko lonse za convention ya UTM imene izachitike mu mzinda wa Mzuzu pa 17 Novemba. Panopa mneneri wa UTM a Felix Njawala akumafotokoza kuti anthu okonda chipani cha UTM pamodzi ndi Amalawi akalembese maunyinji mukaundula wachisankho kuti azakwanise kuponya voti yawo nazavotera UTM, komabe anthu ambiri ali kakasi makamaka achinyamata kuti Fredo wapusitsa gulu. Ndi chifukwa chani Fredokiss sanalimbe nawo mtima ngati mmene apangira anthu ena onse aja kuti iyeyo at least ayimirire dziko la Malawi, at least ayimirire achinyamata pa mpando wa president, at least tikhaleko ndi president wa chinyamata. Koma Fredokiss zaoneka kuti wazitaya, wachokapo ndithu pa list ya anthu 6 ija, wachokapo Fredo. Abwerepo ndi ndani sitikudziwa. Dzina langa ndine Sammavita. Taonani mavideo awiri amene ali pa screen yawo kuti nkhani mupitirize kuisata mwachidwe. Tikaonani kumeneko, koma please kumbukeni kupanga subscribe.